to kardom pajir thulo kado we phanta nili senar sangho puthot ako nalitu mathengno wang thulo nili ok ta reng mewe no seta bor inang kokpo elitum ke sang apor masi avidedlo elitum duk pik khangjang lo elitum klem piklo chipat duk pik khangjang lo seta non phoya bangke ansu se elitum chipat duk thunang kokpo athe ke haiji apor nangli ji dok lo lage nangli tum anta chini lo pini ni nangli tum aphan nangka juji lake alamati pi lake pia pot si episode se fanda vote ke job nangpo la bang eli tum mun thidam senang ka do ka vesita non da ECI pen da election kapathu jiani vote ke jog jiani arni hok pon tanglo lake tarik sirkep april arni si jokpo la litum kar biang long lapen asamang sorry asamang kang bangke hala sorni lake litum aphan important pick arni lo litum ron kachedan ke hai nang jiarni lo nili ron kachedan pugi pudam bangke jakong pen kachedan kali ilitum la vote ke jok pen ilitum aphan nang kapi dugaret ko mat lo laki BJP sarkar aphan kape remji arni lo hala tarik sir kep ke lasi ilitum APSL se aphan ke kroi akor ting jiratum lapen kangjin APSL se aphan kangjin so ninga kang samatum karbiatum ing long so tum ilitum mathapon pamesina non kamathapon pamme lapen kapang ching ponang ji lake ko maratum lo pulan sangte loke thegatu lokacharli bomatum lapen ke lak ke pas tangatum kam chokle mathaya ve kam choklem longle thang ta claim dun thekte atu bisikoi nang litum kamatha parsik pik nang ji lake riso e jang atu nang litum abang non munthi pa metha matha pon pa metha nang litum nang phun sam jin ben matha tha a question char ju pik tha ko mat phan se ki jok nahi ma ko pc nang li ke claim nang ji ma labang char ju pik tha nang li vote ke jok dama hut matha pon pa metha nang li phan bang pak ta nang theunong le ko mat phan se nang ke jok ji ma bang pak ta theunong le nang li si a jakong do ko mana phan se ka pe hai ji ka pe rem nang ji ma ke ilitum la bisikoi ke la riso e jang atum loke the tum loke por he bom tum khai ka ching hona tum det ka ching hona tum aphan sin ni chuning ri lo har wrong ki dugatum ki duk pigatum pinap ko pisi chopoma pukamatha un chodatum aphan ke tum ad koi pinang ne nangli nili si ajakong do lada lapen alang litum han than nang ji athe karbing anglong a future ke nangli tum along si dolo ilitum long si dolo non apor APSLC aphan ko pia pot si vote ke jok nang po kape hai nang po pulote la hello don tum isia party aphan nang litum ningkan pho ningkan kep ningkan kerpho lan ke ajak ding ong lo kipi ASDC hot ningkan kerpho Congress hot ningkan kerpho non BJP da ningkan kerpho judapo donatum lasin nang litum la dagbang munthidam pat katha ilitum karbiang long ke isiaki me bangke election ningkan phong bong batai ke thom election do isi ke MP election MLA election hini ke non wangdapo mochiklo lapen ke thom bangke MAC election kali pulu tangte nang litum la arlenge the puatu phan ke ningkan is ningkan phong bong pat e phoi vet an choi nang litum ke thek long ji
seta litum ke dua dim aku pai ke me ningkan phoang bong batai ke thom election do ko laloi se ke me ke to nili nang litum phan nangi puji puke ASDC hoding kan krip ho alang litum nang chari lo seta hala so hot ake me bang ke regional party apojo nang litum karbi pu na aning kang sam hedi moni datum hedi nelita karbiang long si do nelita metha dem si ka che do pu aning ka ching sam la ke hoda ASDC a hod anchot no ang par ke no nang litum theglong lo Congress adina hoda bang ke hala sut ke moni datum ancholong ideology si prek jam apot jo di hola ASDC hod bage regional party amasi regional aning si dolo hasul ke anda cholong muni datum lapet isi aning kang samedu alang li tu phan ke koya bange pachar vo sai pache bhong aret pache theng pache chok aret pusi pudi sita hala son ke non ta dolo a system mang si prek dak lo mini kache chok kache theng kache bhong ke non ta dolo kache pathi non ta do ke la pos hala hai ke koya bange ili tum la bange bang politics kapathua tum alle ka chu NG phan cholo la son thot si non BJP sarkar ning khan khri phor nang do dak le ili tum concentrate dam sina BJP sarkar ningkal krip ho ko pilo non nang che plange nang litum la ke la loke the ga tum han sin le kar ju la loke por he bom tum phan loke por he tang tum phan sakuri churi bom tum phan contract ka choklem dun ta bilong dun de tum phan nang li sakuri long dun ji mene pu la party a phi ke card dun na da tum phan meeting nerlo sin na tum ki dun nang are atum phan se nang kar juji non BJP sarkar ko PC che plang lo a hok pet abangke an kangchir akhim se ki thordo la ke nang li tum chini no rong asor an cholong wangwe athe kar biang long poisa ke wang pik sita poisa ma se vida la inut baheni ari deng si do chot poisa bang distribute pa me meda rong an pali dam de contractor atum han bill pi peda sakuri ka chu claim atum kar bi atum ing arpik dormahale long ta banga khai sai de ha hong pen atum sai de ma dormahale long sita bang poisa bangke hak kunan ne adim si lerong BJP apan ke kroy a contractor sumara tum bilong wangve la haya join si ini tum non an kang chir akim ki thur phlut ke lailo kacho joratum aprang prangke nangli si ador sitame pathik ponji non ke ilitum ador sita nangli chuba thik longle da council ban sinang thik piji kalite ha hong masi banang thik piji ar pheka choyoratum chojor pa mi longle ador longle check ke joratum check chojor pa mi longle han so chuti kietum aleve parojang phong achuki tum long pa mi me ador ajat ason sitame laso BJP sarkar ke ilitum akiduk anasi ilitum hande pon bom lake nang litum ta chini lo chini pamelo lake tande ko pia potsi ilitum kapi hai nang po laso BJP pia phan non apoi nang litum atha pametha donatum ilitum thekdam long long lahai sarkar atum BJP atum non ke claim tap kar bia tum phan ing lo so tum phan ke tha lage comment tu pen lo kapang cheng non la MP election ki jut pen la tum pang cheng phit lo ko pia pot ma pulo tangte ni arni sia video long ne than lo last MP election nang li tum matha pa me pen lang tha nang li tum MP result sheet long le lang pulo tangte ni linang than po Karbiang long voters like 7,50,000 bagdoji. Inglong also Karbi Inglong also
non tribal ke che ke bia so pangrum pet ben 7,50,000 bag doji ning chi bitu ko an lo 7,50,000 a voters do vote ke jok long a phai do dakar biang long lapen NC hila long abang ko an lo 1,40,000 la son doji ing long aso tum hadak 1 lakh so se chot doji lapen keche ke bea so tum 40,000 bag do non la bang nang li tum ning chi pitha kar biang long keche ke bea so atuma voters la ke 3 lakh so se donatum angge kar bi lapen ing long aso rat atum kar biang long a voters ke ko an lo 4,50,000 bak sidu 4,50,000 kar biat ing long aso tum lo keche ke bea so tum 3 lakh so se kar biang long dolo lapen ha NC la long for 40,000 bak do keche bea so tum 3 lakh so say apen hadak NC along for 40,000 but 3 lakhs 40,000 50,000 votes do ing long so keche ke bea tu ange last MP election ko pi lo che plan to banga khaya tum ke election important pipik jok lap jok dun et ba tum ke suta kar bia tum ing long so tum ke vote jok dun bang kompik 1 lakh so say vo amonia tum vote jok jedat karbi inglong so tum thang da long dun de le ke jok dun ta le ve o helo ong tang ho pipine do pik lo lada amat ke jok dun de phai ke do pik ko ma tum lo bote inglong so tum bang jok dun de da seta bang akhaya tum bang ke la vote ke jok ba important pik amat la tum thu ke jok lab lo lapan ako do thulang nota de nota da do pik inglong so tum lasin ni non aphoy ka chuning ria bang ke i tum vote jok dun pik nang ji jok dun lap nang ji la pe di nota bang jok je de non nangli asap soning ka ching sam ke doji hala phan jok tha pasini na chuning ri ji ko mar phan se ke joye man nangli tum jok non la ke ni nang pu pelo seta nangli tum BJP pe na behere phan jok okay non last MP election ko pia posil tum ke hai der lo ma la ke banga khai keche ke bia so a votes pensi jok ke high lo latum APS sorry BJP atum ko ansi long lo to last MP election pro tante 3 lakhs so che chot latum ke long APSLC tum 2 lakhs lekai ke long Congress atum 1,20,000 ne ka ane de nangli tum chini pota hai lo angke keche ke bia so ke ang tonomasi BJP phan jok lap chu phoi bangke ko pia polo protila tum ka phere jongsi alang litum a votes abang che thak dak lo protang te alang BJP nang rempi dat po protung ka phere do chu phoi bangke jung ke chelang sele jung aning ke su penle election ka pathu gali donatu kumane APSLC along ke do alidara pha aning jok de penle bangke APSLC ke jok de ji la pukali ba BJP amuni de phan aning dok de dokok pule BJP phan ke dok jida ji kali bang a sarkar phan sikelang athe non kisungaret ke karbia tum chot kering me bang kiche ke be so tum ke non incident pangkas jain alam da nali tum chini lo bang a so tum ke ring me pik bang chini la posi jung aning ke so jung aning ke dok de pen le bang vut ke jok de dei la pukali don tu ala son thotsi ili tum ta la bang charlie du nang ji nangli ko mane APSL se song ya po phan ning dok de dat pule nang vote ke jok de dat nahi kali bang a party phan se lang se vote jok ji athe a party phan pahai lo pro tang te la tum jung ben le kam ke claim un ji kali rad phan se claim ji khai phan se claim pi ji bang chini la son thotsi li tum ta chini nang ji don tu okay chu last MP election the result ni nang than lo keche ke be so atum pensi BJP ke high amatsi a result bang lang pamelo analysis kuri pamelo claim pamelo konat peno bang ha Delhi pensi la high analysis na kuri ili tum chi nei bang ha dak man si bang nang kelang a result ko pia potlo
lak inglong aso tum anke dak APSLC pen congress long sido last MP election ke ani to matha tha 2 lakhs so say votes ke dake inglong aso karbia tum lok lo dake do maximum karbia tum ke APSLC long sido lo chu phoi ke silent votes ta dopik lo BJP long ke dun kriya tum ta APSLC fan votes jok jai ka thar fan jok lo chu phoi ke jok pik lo seta il tum ke high headed ke che ke bia so pen join si tum high headed lo seta non MLA election ke la pugali donatum athe MP election hore bangke nilithan olo la solam elong vetsi vote pangrum ji ha NC Hill pensita me Dima Hausaw lo non ke Dima Hausaw pensita me Karbiang long pensita me West Karbiang long pensita me elong vetsi vote nang pangrum ji la so posi ke che ke bia so vote san dai long wese thok khup lo la tum hai det lo sita non appoint abangke la pasan chom ji mati di ho vote ke jok la pen vote ke hisap ta la so posi alang litum mass joining claim marat ke lata isilo jong si alang litum mass joining claim kle lapen APSLC atum han thak the namne leaders atum han namne pini claim clip lo dante non phoi ga lang tum rem vek ji palang tum chichini donatum nang litum karbi atum matha tha laso joining si alang litum mass joining MP election ki jut pen non anta sang se pilang mass joining to mass joining to ason a program nang thik po sita BJP meeting lo lake kunat a program si BJP meeting ka li lang nang litum matha tha hala student da atum freshers meet na ho hula dak na kumania phan jaya ka thar phan sorsa te kan ke te hadak ad meeting si pajuje dei ke kalima BJP a sarkar alam than te kan longle te meeting si pajuje dei ke lake student da a freshers meet alam lake aka prega lama je than unang ne lo pache than ji blo tang te nang li tuma tha non la long le pata ke ake joy pen ke ron tang ho la ta BJP program lo orunodoi a scheme ke ron tang ho la ta BJP program lo kumat ne la student na tum phan bicycle ke ron tang ho la ta BJP program lo check ke ron tang ho la ta BJP program lo ha kurusara mai tum phan check ke ron tang ho la ta BJP program lo ang ton a program anta BJP program lo angke poisa karbeng lo poisa anke la daksi war to et lo don tum nang li tum lo ke thega tum la hai se question do nahi don tum ar judu nahi lo ke thega tum hai la lo porhe ba matum mo pen neli pulo lo ke charli ba matum ke pas tang atum sakuri churi ba matum nang li tum la hai se question ar judu nahi ili tum asakuri bang a fancy ron thai lo ini tum kar bia tum long dun ma chu last teachers appointment lak nang li tum ta thek dak lo ki sa tum ta thek long lo women organization tum ta thek lo student organization tum ta thek long lo ka do ka ve kar bia long rat lo ke thek tum an ke thek long prong lo last teachers appointment 215 ka post do kar bi ke long dun ki inud fet nang li tum je therak re ma iltum dharna si dore chot sita ki claim vek nia ka bang claim kedat itum ka pe rem na ye bang itum parem reda lapu bina non aphoy la nang litum chulom le hur chodut la ANM la National Health ko pine ho mission pen ka pe klangpon NHM pune pen ka pe klangpon ANM na pen GNM staff nurse hedi la so post kar biang long aphan ka do ka ve 126 do hula dakta ST tum hane 0 kipi amasi kat do ka ve hur chu dudlo hur chu dur amar api pilo che plang thu la tum non ekdom within a short period of time alang tu advertisement pithulo hada bang open category ST ta hola san bang bibedat lo angke kar biatum bang ko anse ke jok dun lo donatum nang litum la bang chini nei pu west kar bi east kar biang long aphan det sidak dipu pen kape klangpon la ke 126 apos
kar bia tum kan se ke jok dun lo du si student organization tum KSA tum la pen ke pin an tum che song lo sa non apor ke dodun clip lata ko an lo kar bia tum ke jok dun pulo tangte 126 apos pen kar bia tum bang koi bak sidu lata kar bia tum long jine long le ne li kar ju long teng pulo tangte kar bia tum aphan phun ke call pang cheng lo poisa ke hang pang cheng lo posel julong mo result thek lo ingle ko mat se ke long ma la la center da do era po tum humri dam na sla kar bia tum bang pharoi sera bang ko throka post pen kar bia bang koi alang li tum pi un eda jima dakle lang dam na kar bi tum long dun thai jima pa long dun de jima na tum lang un tha la hai a joy ne si ili tum BJP a phanon ka pa rem nang ji pu don na tum alang le tum mo pen da je thano nang ke claim tap ako non alang le tum nang ke claim thu a abidi do an ben la tum claim lab ji non nang ke claim thu ji bang ke like divide and rule pune lam la so lambang de than pik lo hal Britishhood India aphan ningkan pharo hini alang le tum kachari long alang le tum la so divide and rule pensi la tum chari lo Hindu pen Muslim atum aphan bhagda la tum han paching room long le da ko ma tum han lo Hindu pen Muslim atum aphan dharmo align pensi hala so hut wan lo la tum han pache bhagda lo amat pinang an la ke ningkan pharo hini British atum India ki rule la ke atumol a history long adolo na tum chini lo la ke la son thot si li tum aphan pini dak inglong so tum aphan nang thak lo ne ning jepik lo la solam khaya phan khai ka ching hona tum aphan thak ji pul tangte khaya mens en nang ji lutu lapu wang ham ben e tum aphan akki henu nang ke claim ben gilitum kroy dun de akki me sina pe klai akki me na pe klang ben si e tum aphan nang thak ji khai ka ching hona tum ko nat lo ge do kar bi ka ching hona tum kar bi hijan pu ka ching hona tum ke EPSLC long si dolo amu heta ni le nang li tum aphan nang than lo 18 more than 80% are non are tribal tum ke to last MP election ahut ke jai ka thar dong si dolo APSLC long si dolo tang de la tum aphan ke thak ji pulo tang de ko pi besi ke thak po te thak vek ni thak the pulo nor phoi ke rem lo la tu ason nang tum thek long lo le neli pherere pin pen neli pudam ji hula pijar vijar kache song hala da kiduna tum ke aning ke no tum kali la tum ke khai ka ching hon pi ka tum la ba hata kache song mata pe na ana tum chini dunde seta pejo pen la so a pijar vijar kache song la ke ko nat ne atwar dam et lo la ke pon et lo la ke nang li tum le judge no dona tum ka do we hinone neli amuta pulo khai kaching hona tum phan thak chi pote khai mensi energy lake nangli tu mathatu lapen ko matsi ke japon ma halata nangli tu mun thipik nangji khaya men karbi tang ho inglong aso sorry bang ke chegi beso to man plung nei ta ho o bla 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 dopi hal hai pen i tum kroy du nei kar i ge tum ar iu ke nelitar i hemprek ta nelitar i vijer along pen ilitum aron rege do tum phan plung nangji nilita kroy mat ke kroy kre ba do data seta ko mada tum sike jama ko nat si tum hanage ponji ma hala bangta matha dam pa meaning ji english tum ke pe due diligence pe di award nang tum dictionary long lang ta me don tum due diligence hadi itum claim pa meaning hala so alang li kupi hala ke claim atum atumo ing thum dam nang ji ke dam tang alang tum kupi si ke claim ma ko son si ke claim ma non ke do bom alang tum a character ko son ma
ke ching thang ben ke cheng lo ke cho ke do ko son ma la hai lang dun pa mi nei don na tu la hai helu tum due diligence ke claim nei ke alam ganing je pen akam che ton ma che ton te alang la hai si li tum lang do nei non theklong pula dak motani pulo ne ako batai ne repeat thuji haladak pjr vjr along ki dun tum ke aning me pik atum side de lo hala tum ke khai kaching hon atum side de lo khai apran ke pi ji pu ke se atum side de lo khai apran ke pi hai atum side de lo seta haladak ko matlo ne chini ne det amoni hadak do tanglo ladak ko natlo ne la so a kache songman ke itum aphan a direction hedi na ke la ji la ke nang litum non election report take long po okay la ke ko pilo dake divide and rule pu a game si litum hana pathulo don tum lage nang thak dak po lage non ta la son si dam bom kalima alang litum la dak ko madlo ne chini unde dar lo litum seta dak dolo ne ruilem dar lo la so bang do et lo la dak litum non election report si nang take long po nang litum take long po la bang nang litum ma tha jong si kar bia tum che thak dak pro dang te BJP phai tum parem un lang ma ko mat lo ke chok che non ke the nai ke la ke nang li tum ta pu ver lo BJP sarkar PGR VGR ka tharle le det ko ma lo BJP ka lima BJP sarkar ka lima alang tum aning hang pulo tang te PGR VGR ta tharle un la ke nang li tum ta hang kong lo la ke chini lo la ke aning hang hedet ko mat lo BJP sarkar ko puse aning hang po dak jong si tharle dar potale kiche ki bia so tum dak maximum votes ke dak khironi long dogo ke ko puse ka tharle lang la ka nang li tum ta chini lon te iselan ingi nam sinang jaya ka thara phan pin ana muni tum pulo ko pia potma pulo tang te bang ame thanga party phan si ba che khang don ele tum APSLC ta isya song lo bang congress tum ta dunde BJP tum ta dunde pa ele tum ta dunang ne ele tum ta dunji pul tang te mo chingwai thu pa me na claim ele tum ta claim me ele tum pena mata la so dharna ga do bom lo posi bang ki pucho sta pena ana tum ani ki thi la ke thang the la so ani ki thi ba thang the pena na por ele tum ka puchi dam de der polo la pen la phan ako ne le dak jokon thuji la ke hedi kapuloma puji ho diversion tactics pu hedi itum han ekama tha hedi kona de nang ponde la son those jai ka thar phan itum ki pudopik ke di seta ning ma thadam sin sorry nang li tu ma thadam pa me tha don tu ka do we la korte jira tu ko mat si 6 schedule alam ek than loi li tu phan pini arni nangli neli ka dok ka veda kar biang long arat atum ka 6 schedule alam kaning je prai long la ke alang li phan credit pi vek nang ji 1951 pen non pu an bang pakta 6 schedule alam than bang wi SDC adil hota take pik moni tu hada chini ne pune pudam de chini lo meni ta than bang wi congress adin hota than bang wi non BJP adin hota than the ong chalo PGR VGR alang li si ka che sona pang cheng lo memorandum batai ko anma ki pidam bang a record do thailo dak PGR VGR ar lo ke do akar bi tum da chichi ne dak PGR VGR do puke pini muni tum puji mene seta jai ka thar phan ko pilo ke akoi gi pike laming ye thek the dat tang ho ka che song atum long che kroin de dat tang ho to ola jer lam se bok po hola dak se pache tu thu prong la ke ko pilo la ke diversion tactics bolo bang la ke bang British atum ke claim akam lo non ta la son si nang claim lo idi tum phan don tum la se nang li tum matha pa me tha jai ka thar phan la hai alang elitum a language ilitum aning ke hanga so nang ning yedun thek theda pose lang phan ka parem thu det nai ma angke ha ilitum hutur ke thena e phan sikapi hai thu nang poma nang li jung aning dog te pen si nang li alang li phan ka perem nang poma ma mate hala nang hutur ke thin nai phan si nang li ka parem nang po
nang li dak jong hele nang ninjang jesita nang li dudun joy pulutang den nang li hutura pan sika perem lo nang lin jai ka thara pan kache dan nang ji EPSLC pan kache dan nang ge non kalilang alang li tunga pan ningkan pho apor pi detha ningkan pho apor pi pen alang li tum jongsi kaning je alam anta claim kledat pulutang te la so hole ka do weche dan thunang thonatum isia song aphan ningkan phon da me ki pi jai ka thar EPSLC tum kupi si kaning je lo six schedule aja kong ili tum long avidet lo PGR ta tharli le lo sakuri anda bang khai si long at lo karbi inglong so tum long de lo ili tum ki do living as a condition ki do hem anda tum mesen hem do long le mat plaster side pa lang ning jever la so la 90% akar bi tum ke mat plaster hem si dolang pula ke hok de hok he nang li tum je charjuno la ke kalima jo bai mala thai lam ke sakuri ta karbia tum long nun de punang li tum ka cho bai bu pun ma jaga thar $6 ja kong ta eli tum long aveder lo lata nang li tum cho bai bu pun ma PGR long thar le det bang alang li mata memorandum pidam piklo thar le det lata ka cho bai lang ma ang ton alam ka cho bai mala seta nang li tum aphan a main hedina pa divert la risoi jang atum phan lokapor he ba matum lokapor he tang atum la lokat he gatum sakuri churi ba matum nang li tum phana pa mang hu ke jai ka thara phan ke koy apisota ha bengali pitang ha itum samson sing ti apisota bangaja banga khai alang li penari sang ho tum se ili tum phan district ta evan pilo ho la son si claim that la pusi claim that la hai pen si tum hai phuna parting si ho la ili tum kaning je vek ning je karju vek ning je allama bang ili tum phanang matin ni dat to a porta do olo apasi donatum nili padingo elo sita nili nakachuning rijia bangke la non ladak PGR pen election nang thurdunji aisu PGR kache song along ma si dak pininang klang ji election atum sita binang thurji atum doji alang li tu aphanang li tum pangthek tu hala tum hello khai hutulo der hutulo donatum kar bia men ke en pule kar bi ka phan ka ching hon kali khaya men ke en pule khai ching hon pik kali bang paro tum tanang en thek la puke ka paro tum tanang li tum han o inur phan ro po inu phan sorsa po la ke thek lo ili tum han nang ke thak je phan ke la tum thek lo la hai lang dun pa mi tu jong si pini nang tum ke che ton terem thek dun long bote la ke nili ke pualam matha pon pa mi tu kali plotang te ki hai ji ke ili tum ka perem vek ji atum sinang hai tu po athe li tum votes ke che thak dak po dona tum la hello akut la sona video ili tum bonai pik nang ji itum pache thang pik nang ji lasi nang li tum la so video ta lang pen lang pajudra nang li tum share pik tha kar bia tum kachini lang do lang ta hai pachini na kardom